Maleifua mai Samoa, maleifua ngalelei au Setalia, tai au manuia New Zealand, awa uli matango fiele malo tele o Amerika manisi tafale lalo langi o mafuta mai le mamalo o Samoa. Le tai au manino, le tai au tatoa, le tai au matango fio le asolulu. Le asolulu o me lua se fuluma le tasi lua fe lua lima. Faafitaitele ile atua ila upule faasoifua. Wala fa imai le nei tai au fo. Faafitai fo ile soifua tulu ile mamalo le atunu ua mai se le malosi. Ua mawhai ona faatino ai whaiva matiute. Masani ai le mamalo o Samoa ia so taitasi. Le anganga faaloalo e faafeilo hai. Le maleifua mai o au na le atua iso se fatatapuai. Lau susunga i le faafeanga inga le maota Samoa vi ingo le atua Reuben Esau Asora. Viena le anama le falitua ya upulasi good morning. Le susunga i le toe ino le kalesia la mo sato i fuata ina Reuben tele tausanga pino no. Pasta visita felava i amosa mavaita masoali. Pasta faatili matulino si amoa ma le falitua. Pasta tanga le tuila epa ma le falitua ia fai upu. Reuben awatama tufai ono ma le falitua ia katenari. Le susunga le epikopo ia sianava te vita kiwa sianava ma le falitua ia Jacinta. Pasta ainu umuri anga avi isawa inaya ma le falitua ia Saipeti. Matua malolo manu malo Reuben muli anga telesoti ma le falitua ia Potofou. Pasta ia kopolama ma hainga. Pasta tole afua Faraniko. Pasta moana tulolo kapeteni poloka iwaoma petala. Le pa ia o ainga matama. Le usonga pule matumua i tu au mala tawa ainga le tai ma le va au fonoti. Sua ma le vai fanua fofo ma ai tu langi sa ole masale au mua ma le lau niu na saelua. Le afifio fa atu i to fale ula la au namtasi ma upu ya te ole motsa. Talofa lava. Ma leifua mai o le au mamalo sa tātou malo i le nei tai au fo.
ila na fionga le tuia ana tui male li fano vale toa so halau bi le lua malo masiofo me se le fionga le tai sili le Grand Chief o Papua New Guinea le sisunga le apostolo le foma yo le tula fono foma yo le polkiki ai le foma i fo yo le tamau ainga tai yo le vainga fa fai pui ya tawatanga Samoa lau sisunga tuila e pa awe lua fatia lofa lupe soli ai lolo fia ngaru malemana na yoti ai ono Dr. Sailele maliele ngaoi malefalitua ya Chilen. Professor le tau whamanino ai ole fōma ai ole tamau ainga le fionga le komiti tūmau ai ole whailaunga whaamaoni ole tala lelei whaia o ngasini ole University of Samoa. Professor Dr. Afualo luanga lau whaamoe tau loa manubu tsalele tuitolo wa malefalitua ya Rosemary. Le fasala uto le ainga satun mafono ma le maleifua mai le nei tai au fou le wafionga li sao le o tasua tele. Fionga fo i fui maono manu seni tu fele ma le faletua ya sua Vivian Pifem tu fele. Le superhero tato po kalame le fionga le li fai pule ya le ala i le pule matafeo tu puola fe pule ai tu au pepe le ala manua le ala le au loto rimoni ayafi ma le faletua ya Sharon. Good morning Sharon. Professor le soifua malolo ina Dr. Leausa tole afua tupa isa mau take na seri ma le faletua malo lava le tautua atu nuu. Le fionga ia lilo mai ava fotua manu ma le faletua ia baby Fritten ma le nofua halo mai Hawaii. Good morning baby. Fionga ia vui Nicola Wofo ma le faletua ia Molly ma le nofua halo. Good morning Molly. Susunga ia Felice Fiuseni o tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofua halo malo le soifua manuia le nei tai au fo Maria. Le malu ma fafangu le ala misa ma le nofua halo. Good morning fafangu. Ia me se fo ile susunga ia tupa i o le vaililingi mau moa nanu ma le faletua ia Marina ma le nofua halo malo le soifua maua le nei tai au fo fa manuia le atua i faiva matiute o le nei yaso. Ai me se fo i pisi nisi o lo ngalu lue ai. Ea le maleifua mai o le au sina le nei tai au fou tula e pa fai ai ma le faletua ia maunga mu. Good morning. Se umanu matamua faalia ma le tausi ia sinta lofi po le patu uma Vienna na nai fau muina o le ana tupfia ma le faletua ia moa nanu. Good morning. Mahalo lava le soifua manuia. Telesia se kola sitika to'o mahalo tatalo. Au le matapula se umalo fereti funga. Good morning se umalo. Aso vale faalava au po a mai oe aso vale. Tio inu ese Paula Banks pepe si itia e palesina le avai. Good morning pepe malesina. Maria Akiau tuala Maria Blake Lock. Good morning tuala. Ngalua fisau fo i vila wano. Pai ufa mau moana ekelo ma fo keti sia moa. Evo ayo faiva Rosalia mu popo. Mu popo mila fei leu. Telesia saanele afoa. Good morning. Ma lor soifua manuia ia te o tauti na mātua nei Paul Kalame. Tai fo ile. Lango malo sili a fionga tai sili ia me se fo il tato Paul Kalame Navy ia le ali ona o tau. Ma lor soifua maua ngafo pula sa lua tele moas ma Susana. Lau fili aro na fai ngafa ma le faletua. Le susunga ia to alima le ifi pope tuala tama le langi ma Julia. Pupui fatu elia tau ili ma Filipina. Good morning Filipina. Te o saanele tunai ma to o matanga lubao leota. Manusina se te whano tole a foa ma matai ati o sa whaatonu ni umata. Se wā muli tui poloa ma to o a mataio. Whaasavalu, liu, malefaletua i a whaalongo felila. Ma soe lolo ane misa ma oli. Good morning. Whaumuinale a lali au wa amalita. Papoli i Paulo Ioane ma akenese. Leifi Ioane tu umatavanga upu atu atavanga malefaletua i a sunema. Good morning sunema. Moi malo Tanielu Tito malua timu. Fale tangoa i Farani Swan ma fea o taito mati malanga o ma. Le tamamatua i asu a pentito mafuta mai au kilani New Zealand. Good morning sua. Le musu nga uta Brown ma Christina. Lono matawa ma pauli ului ma le faletua i a nga fosfulu pali i tele muangu tuti apuna o le tango ma le faletua. Fatia lofa povi ma se yuli fale ula fatia lofa. Tuala tau umale lua ale si o mulipola. Silia la e o kene male lovi Burgess mata utia sa ngala apelu se asom Celestina tu au pepe Josefa se tema makoleti sione haita tawe etia ta afu asu amaroini amitua na ifia aile toa tulifau makika vaya onge RJS. Good morning Stevie u party lelo minga ma lole soifua manuia lelo minga
Baitobi Filemoni ma le faletua King Solomona. Ngalu mana tau whaiula me King ine au pepe. Falana ipupu pani pasa whaapoi ma whaafu. Tau finga fui maono ma Diane. Tupa i ole vaililingi whaasalafa tapua i kuka. Misa fo in faletua ia Moana. Good morning Moana. Mau salafa ono sa itu whaanatu eti maulalo. Praise silangi a yang se lina aling na hio. E me se foi le fionga ia salakol kita tuala Maria sione tu sa onsi whaalongo lelei Veronica Asamiu. Mahalo lava soifua manuia ia te o tautina la iti matina feololo tato pokalame. Tai foi tau lango le fionga le tai sili ma le vaenga whaai. Pertonia Salele, good morning Pertonia Salele. Muripola mose ma Maria ulai. Fono i moana langa aia pele sauma. Le fetalenga i le whalefitu. Ia lapa. Ia pole sunga foi. Ia manu mai le langi. Kolisi leo ta good morning. Ma le tausi ma lole soifua manuia. Whaaumu tali elive ma le nofoalo good morning whaaumu. Lucy pautalo se walunga mamaliu mai. Le faletua ia Ianeta motunu good morning Ianeta taua fesili amitua na imalisi tupura penenise anau ma le faletua le vave ma Monica Pale Smith afa mala Brown sunga ia vaya ma Janet Langshu sunga ia taula papa amata fai a Vito Yosefo ma Susana misala au ma situila piwiva Robert Peterson Dwayne Soalo tiatia faumuina po wesi tangi lima madania niu ma le kaume balo ia pasu i mulivai ma le tausi. Ia bese fo il talenga ia le fau. Bautu uanga seata ma le faletua ia Lisa Sole Maleipen. Good morning Lisa. Joseph Mea Fua Matina. Ta teo fatia lofa. Fionga ia unasa vaina lepa Kay Jalson Kuka ma le faletua ia pea. Mainu woti fau muina se fosione ma Alabama. Mika mulipola ma Filomena. Nganga e holo Tony Taleni ma le faletua papa sama. Good morning papa. Alo lava le ngalua i le po ana po. Fionga ia le au anae ma le faletua ia Lina Tiuli. Le ata tabale au e lua good morning le ata. E mai se foi le fionga ia vui va welese ma le faletua ia vai auma namula ulu. Ma le fionga ia taua ale toa pele pesite tamasone. Au mua pita le au tutu manu le le ua. Tali aua pule loto wa tu ua. Olo manu usi ni good morning. Mai se foi se o faletua. Salapo ele fasa sopi ma fai unga good morning po asa ma mangolua maruta ma futa mai au kilani New Zealand ma lo le soifua manuia. Ia me se mato e kale sia Catholico Samoa i ruti hio lau fionga su afili kari ma uli. Talenga ili falefitu ia liunga tali tau fai le taulangi ropeti stua tole a forma Elisabeta. Le talenga ili taulau niu ia onofia au mamana ia ma le fionga ia sula deisi ma le nofo halo. Tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki. Ma le faletua ia peka paka tonga tuki ma lo le soifua maua le nei tai au fau. Lau fitalenga sa mau le atinganga i ono solita mali i te mani sa mau mai pes. Mese le tausi au lei ma le amio lei ia mana ia ma le ainga li i. Ma lo lava le soifua manuia le nei tai au fau sa mau. Fa manuia tele le atua i le pisinisi. Olo o tautua ina aisi o tātou tofi wha pelepele o Samoa. Le mafuta mai o le mātou autostusi i lunga o apio fōlinga wha mālo lava le soifua manuia ia te o tau uma au te tatonu. Ia me se fo i lunga o le tātou YouTube. Ia ai o le vi inga leo le atua i momoli atua ia lo whaanga ia te o tau au le imatu le vi inga o le atua o tau manatua le nei tai au. Nisi o nei a inga wala wha i mai wha anoa noanga le nei tai au fōu. Ona o le wala aupa i ale atua wa fea i fo in malanga le maliu maleoti. Tau hia ina i anga le leile atua ma faa mawhana ina o tau finangalo faa vau. Ma ua fo ini o tau finangalo le lei. Ia awato e aso na i a inga i lalo i neifonga ele ma ia maua fo ini o lato nofoanga i le malo le atua. Le vi inga leo le atua tatou te fellowshipi faa tasi aile nei tai au. Oh
Lua se fulu minute ua te ai nei leitu lai fitu I sini au se talia. Levi ingo le atua tātou te amata I le nei tai au sa tapena ina le kale sia me totisi mai tanunga manono. Peo no tau sila sila ma mai mua mai ai. Ia. O le tātou tusi fai tau fo I o le nei tai au. Ia mawai fo I se upu e tō matawina I fo I a le tātou po kalame nei tai au ma le amatanga fo I o le tātou waso. Maua mai lea I le tusi a le moa mua le koronito a olona fai upu esfulu ma le tolu. Fai a moa mua le koronito olona mata upu esfulu ma le tolu. Fai upu moa mua se ia o le sefulu ma le tolu. Moa mua le koronito esfulu ma le tolu a olona fai upu moa mua se ia o esfulu ma le tolu. Ia a fai la ia I lotu spa ia I o au tafa ia na e fai tau ai lea e te sila fia ai le tātou mta upu pe on tātou talatala noa ai, tātou whaamalo si awa I nei tai au. Ai, ole fai upu e se fulu ma le lua, ia e fai ne nā mamatua, ia ole a o tau mawhai e fai tau I nā atu le fai upu e se fulu ma le lua. A wā o na pe o nei tātou te wawa ai ai whaane nefu le wha ata, a o ia o na pō tātou te whesanga I ai. O nei o na pō o te iloa ai whaale atoa. A o ia o nei o na pō o te iloa ai whaale atoa. A o ia o na pō o te iloa tino ai. E pei o na iloa tino o a. Ia, o le whai upur na e se wholuma le lua. E whai fhoi ma matua o le tātou malu tai au I le nei tai au. Ia ona o le Wa malanga fai malu tai au, ia tau mawhai atu ai tātou malu tai au. A au o mawhauwhaunga whaaleanganga. O le alofa moni e lautele maloloto. O le alofa moni e lautele maloloto. True love goes wide and deep. O lo oto I le whai taunga. O langa fua tele mai. E lua lava I tu ai ngā soifuanga o lo tātou soifua ma ola ai. O le soifuanga o mea lelei, ma le soifuanga o mea leanga. Ai o le mea mauti noa, o le tangata lelei lava lātou, e nau ia fua tele mai, fua lelei. E whapena fo'i I le tangata leanga lātou, o le lātou fo'i nā nau ta inga, ia matua fua tele mai mea leanga. O koronito, o le ekalesia, o lo fausia e tangata lelei, whapea fo'i ma tangata whaale lelei. A wā a sila I le mata upo e lima o le tusi sa o tau mawhai e whaitau I nātu. Whai mai a Paulo, o loo ia te o tau le whaitaanga. O whea te ekalesia whai mai o le tino wa ai o keriso I le lalolangi, ai a mio whapena. Ai le ngata fo'i lea, ai o le ano isi mea whaale lelei, e pei o le misa I mea ai, o lava, o le tapua inga, ato ai ma le taua I misa po o ai e sifil la tau tama. E oi. Peita, so se mea lava e tupu, e iai fo I malona mafua anga. O se vaenga o le tusi faitau o le nei tai au, o lo tau tala ai le apostolo, e whaailoa ia koronito, le whapongai ma le a o le whaafitauri, o le fesili, o le a ea, o le tali, o le alofa. Tusa ai ma le manatu o le apostolo, o le tutupu ai o whaafitauri ese I totono o le ekalesia, e maafua o na ua uma le alofa. Ai le ngata I lea, e maafua o na ua tutupu whaale, o na tutupu whaale tonu I le vano no fua I o tangata, o na ua lauiti ma papau le alofa. I le ngangana e leni, e tolu vaenga wa vaevaina I ai le upu o le alofa. Mua, o le alofa o le isi tangata I le isi tangata o na o mea whaitino. Po le itu ai ngā alofa lea e maua mai le whai ngā woi se lii ma se tamaita. A o itu ai ngā alofa ia, wana o se mea iti a malepe loa. Ma tele ai ulu ngali I te tea, a o mata o lo o matua ba ai ma le toto ai mea tō tino, ma le tamau ai ngō le isi.
O le alofa lona lua, o le alofa le e taatele i le vao mātua ma whanau, tua ngane i tua whawhine, o a inga foi maisi so o tanga whaapena, peitai. Wa le o toe lava so o tanga sa wawa la lata i nei i nā o na pō, ma mea olo o tutupu i nei vai taimi. Ai a mātua wa manua ai le ola mamama le ola mua o nai whanau. Ai atua ngā neu matua whawhine wa toi whesopo a ingafa. Ma le alofa lona tolu, o le alofa tui le noa, o le alofa le o lo o tau mawhai, o lo o tau whaapopula atua le apostolo i le ekalesia i Koronito, whai mai o le alofa e ono sai, e anga malu, e le losi, e le mita vale, e le whaafefeteina, maisi mea whaapena. O le alofa, e le whaanenefu pe pua oa lana vaai, ai ua manino ma ua wha maalamala maina. O le alofa ua iloa ma silafia ma le ato atoa foi. Ioe, ua se taitalinga ma ua whaafāngongo tangi iao i lau whaafofonga le tau alanga le nei upu o le alofa. Ioe, ai o le upu moni, tātou te le otoe la iti, pe o tātou iai pea i le whaanenefu ma le whaale atoa, wa tātou iai le malama, e pei o na whai mai iai le au whai tō whā, wa tō itua o whati atoa ala i o puava, wa e sa ai ma au maalie, ai oa i whale seu i le matango o fie o le tala le lei, i le atua malona alofa. Ai se a e sanga, fua mai ai pea nei fua leanga ma le inosia ma le matanga, o le upu moni, a moni lo tātou alofa, e le ngata i lo loto, whapena foi o na lautele, ma tafe atu i isi, e le ngata i lea, e lautele loa ma lo loto lo tātou alofa, o na mauti noa loa lea o lo na fua tele mai i fua le lei, e le toi pe iai oe o se apa me mea i taalili, ma whaati ngā i talinga o tangata lo lātou whai atu ai o puina. O la le apostolo, Koronito e le uma le alofa, e moni. Mai le tatau lava o na uma le alofa, e fua mai fo i mea le nei, ma mea matango fie, e fia sila mai ia, ma fia whaafofonga mai ia i le atua, pe a whai e moni lo tātou alofa. O Yesu Keriso, e le i wha afa lava lo na alofa mai ia te oe maa. Le alofa lea na ofo mai ai lona lava so i fua pa ia, ina ia tātou maua le ola, ma maua atili ai lava. Amen.
Wa afatonu nei le tu lai fitu I sini au se talia. Ia e wha malo atu fo I na mato au tustusi lungo apio fo linga. Ia mei se fo I lungo tato YouTube. Wha malulu tato YouTube. Ia wale ai to whaiaonga. Praises langi aiang. Malo lava le soifo manuia le nei tai au fo. Malo le ala po le nei tai au. Heni wale se good morning. Se e la tupu Filipo malo le soifo manuia. Wha pia fo I leo pena. Le au tupu e reu pena moa ma futa mai tufu lele I Samoa. Good morning le au tupu e. Taula papa Trish le musu leota ma futa mai au kilani New Zealand. Good morning. Ma lo fa tai fo I ma futa mai ya pani patea ma lo so I fo manuia e mes fo fitalenga ya ngafo pula sa lua tele mos. Good morning. Le faletua ya vi fa pia fo isionali ya lawano ma lo so I fo manuia le nei tai au fo. Matai ati o sa whaatonu niu mata, good morning. Edward Fasi ma lor soifua manuia. Ruta mawingoa e mafuta mai au kilani New Zealand, good morning. Ma lor soifua manuia ila wafionga sula. Daisy ile nei tai au fau ma lo whaatai mafuta mai. E me se fo ile tina matua ia seu ma lo fereti funga. E mafuta mai Alaska whaatai tele lava. Ia te oile tina le mafuta mai tatou pokalame vi ia le ali I mawapea lo soifua malolo ina. Se yuli talaivi fonotoe va, good morning. Pea fo ia Trisha ma kudnet punimata ma lo lava soifua manuia le nei tai au. Fo Jo Lui ma lo soifua maua le nei tai au. Mafuta mai Jo Lui Samoa. Tawaipaka good morning. Whaftai fo ia Praises langi aiang, ya tai moalo faanga mo le afionga te pau fasina. Angela Masoe, good morning. Me se faltua ya maunga mu le afo mafuta mai nei tai au, good morning maunga mu. Se wai Maseia, good morning ma lo soifua manuia. O lea e sauno mai jolu I lungo le tatou polkalame. Tua 5 minute I totonu o le fale mai ia ai whaapea mai loa le whaasilasilanga mai matoatua, whaasilasila atu ua tapuni le fale talawai. O ia ue, ia mahalo lava whaatai ia nā lava ua tau silasila ma matinoa ma tangatanga iai. Whai malanga atu I Samoa I le whaafitau ili o loo whea ngai ma si o tātou atunuu. Doreen Misa, good morning. Angela Masoe, ma lor soifua. Sina Wila, ma lo lava le soifua manuia whaatai fo Praises langi le whaatai mai tatou malu tai au. Doreen Misa ma lo le soifua manuia e mafuta mai au kilani New Zealand. Pea fo I Keneti Upeli, good morning. Sia Matila. Ia lava le atua whaatai Sia Matila. Pa mai Sia Matila toi lava o ofisiua pa tele loa. Se umalo fereti funga ia whaatai fo in le tau whaatai el tatou malu tai au. Ia le atua. Ia ona olona fsoso ani mai pea ia tatou whaawawina le tatou pokalame o le malu tai au pe ona masani ai. Roiti fia mate malo lava le soifua manuia. Funga Jesus lea ua mafuta mai nei tai au li ia lava le atua ia te otou. Ia ole tatou wasia singa masani I totonu o maota ngase. I le soifua ngase o tele o le mamalu o le atunu I totonu o maota, totonu o lawa. Ia me se fo I totonu o maota ngase o loo tausia I le tele o le soifua ngase o nai tamati na. O so tuangane me se lava nai whanau pele. Naluia I le alofa whaivavenga o le atua talimana o le atua o whaamalo o longa na ona whetalai lava o na iai lea. Lango maluina o tota o tonga tinga. Ia avea fo I tonga fitinga ali I umatama I tausi soifua o ala al whaamalo o longa le atua ia te o taule ne iaso. Ia me se lava le whaletua ia pea. Unasa vaina lepa kei Jelson Kuka I totonu al maota ngase I mele pone pea. Ia maua pea le whaatua tua I le atua. Ia o ia na te whaia wavenga. O ia fo I o le atua o whaamalolonga. Tātou te si ima iai. Matu iai I le atua o tātou ti ngā ma mawhatianga o le tino.
le ngata fo'i i le falitua ia pea ia awa ia inisi o whaafonga mai ma maua mai le leo le au auna le nei tai au tauia ina ianga le le atu le atua ma ia soa soani atu i mawhatianga le tino i so se maota i so se lawa ai mai se tatono maota ngase mai se fo'i le tua a o moi malota ni elu tito malua timu whapea fo'i a whaumoina le alali au waa malita totonu maota ngase o tangata mātutua ia ua pula lango tole soifua matua o le tamata wia ina ianga le leile atua soasoani atu i mea uma le soifua matua o le mamano le atu no oe ua ova atu ma le fitu se fulu tausanga le soifua tawia ina ianga le leile atua maua pea o tau tamati na le fia mai le alii ave ese i mai mati ngao le tino ia maua le tino malosi ma le tino malolo ina e mafuta i manai whanau pele a inga uo mai e masani levi inga leo le atua o tapena ina le tato insinia ia Mike ma tau te asi atuai le nei tū lao le tai ao i ate o tau uma. There are some things I may not know. There are some places I cannot go. But I am sure one thing, my God is pure, for I can feel Him deep within. My God is pure. Yes, my God is pure. It's real in my soul. Yes, my God is pure. Oh,
So es fulmaleva minute o Natalia o le itula e valu isini au se talia. Le vi ingo le atua sa tapena ina le ekale sia sofitu. Mai le afio anga o fasito o taipe o no tau fonga mai ai. Mo moli atua i le anganga. Maasi asi atua i fo i ate o tau uma o e o lo mafatia pea i ngase o le tino. So se maota, so se lawa, ai mai se. O le soifua matua o le mamalu so tātou watu nuu. Nei o tātou whaasira silanga pe i ona masani ai. Ia e toi whamanatu atu pea le mafutanga lango a le HRPP. Ia e mai Wellingtone, ia le lātou whailo inga. Ia po se lātou whanotanga fo i e whaia lea i lasu wharaile. Lua se fulu ma le tolu o me i le itu lai ono. No ingo i le asu wharaile le nei. I le itu lai ono i le fiafi, i le tuatusi. O le numera iwa Kapuni Grove i Porirua. Ia po ai umalava o tau pe tau te mafutanga, pe tau te le mafutanga, ai tau te fia iai le mafutanga lea, te le lea wanoa i tatala mai ai, te o tau umalango le te APP e Wellingtone, ia tau te awhiwhio atu, matala atu o tau ao, i le numera iwa Kapuni Grove i Porirua, i le itu lai ono, i le fiafi, i le asofarai, le lea o le asau nei, ia wā mata upo o le tātou whanotanga, mo le wha mau popoina o le tau lulu, ia ma se leni o le lulu, o mai o na tutongi, ia ma isi mata upo e fia maua i eisa finangalo le tātou mafutanga, a whai fo i fia maua sautusi a te alala i Wellingtone, New Zealand, ia o whaafso ta i lea o mata anga sulunga ta iti, o le taitai fono lea i le olua tasi lua, i wa whātasi o, po le sui taitai fono i ananai malo pere sauma i le olua lua, o tasi lima, i wa tolu lua whaa, Whailau tusi a Margaret Palepo i le olua tasi o fitu walu, tasi lua whawha, po le teutupe ia lua manu vai me le se a tino, o lua tasi, o walu lua, iwa walu lima. Whapena fo i le mafutanga HRPP kala i estete, whaia le tau mafutanga i le asto na i lua sifuru ma le whao me i le itu lai ono i le afiafi, i le nofoanga tolu sifuru ma le ono Nancy Avenue off Innes Road i Kalaistete, ia o le whanutanga fo i o lone whaamau popoina lea o le tautusi lulu, a whai fo i ele iaisa tau, ele iaisa isi a fio mapapa au i Kalaistete, ele i maua lava sana tusi lulu, whaafsotai ia le whalitua i asina lei Burton i le o lua, ono wha ono iwa walu lima wha, o lua, ono wha ono i wawalu ni mawha, e mamoli atu le wha malo, ma le wha aftai i Dunedin, i lango uma le HRPP Dunedin, ia mo le wha atawina o tātou tusi lulu lea, ua umai le wha amtalanga, ua mae al tau tusi, ma ua mamoli atu, ua fiu atu foi, a whamasanga, ia e mamoli atu i Samoa, vi ia lava le atu, a wha aftai lango malosi, tātou HRPP, Aukilani New Zealand, ia ile mafutanga le main. Aukilani New Zealand HRPP, ia o le tautusi lulu foi. Mo le wha mau popoina, ia pea whaila na wha atau sautusi mai iso o sesi o le mafutanga lea main i Aukilani. Ia wha pena foi ma le Blue Heart, wha mole o taulo o halala mpapa au New Zealand. Mana o mia le tau bala awatu, ia nunu ke pawa, o lua tasi, lua o valu, iwa whadua o ia mole whaatauina a mole whaamau popoina o tautusi lulu, a o inai se leni o tautusi lulu, o wa toe lua vai aso, ia ona tapunia le o tatou lulu, ia te ua misi so ua vanua. Whaifo ia le imawa sau pepa wau ke loa, ili kai uma pepa nunu ke pawa, whaasina ke pawa, ia wala au ia i mua sau pepa i le telefoni le na. Ukuin selani, ia e whaafiso tai, ia ifo manu mai le langi, ia po talenga fo ia lapa kolisi leota, i le numera le o whalua o tolu fitu lima o i wawalu. Mo sautusi lulu, e me se fo inisi wha matalanga mo le wha mau popoina o le tautusi lulu. O le taitai fono fo ina o le mafutanga malosi HRPP mai Queensilani. Ia e me se le tau whailau tusi le whalitua ia Brenda mawingoa i le o whawalu o waluono, wha lima, ia mo nisi wha matalanga, mo le wha maupopoina lava le tautusi lulu. A whaifo i e te alala i Aukilani, i Queensilani, a ili wha ataua lava sau pepa lulu,
ia fesootaʻi numera na e faatau ai saupepa o le numera muamua o le manumālō o le lulu o le kuataʻeka iā le isā e 5 faailoga taʻisefulu afe tālā ma le 6 faailoga taʻiono afe taʻilima afe tālā pe a fai faatau tālā niusila australia ma samoa laupepa lulu ia e te manumālō lava i tālā na faapena foʻi iā amerika samoa latou faafesootaʻi le faletua iā makarita lava City Smith po pese tātia ia me se foʻi le afioga i le faletua iā vai o le alofa a le ifi i numera nei numera muamua 25255 le isi numera 252 575 ma le numera mulimuli 272 o iva faafesootaʻi mo sautosi lulu ia i le ava ma le faaloalo tele nei iā tatou i nei i ausetalia i nei sini ia moli atu lava le faafetai ma le faamālō i le tatou au faatautusi faafetai lava iā te outou le faamaupopoina o lea foʻi vaega o le tatou o le faamoemoe a le tatou HRPP ia o le lulu toilua lava vai aso ona tapunia foʻi lea o lea lulu ai aso le saʻoloto pe a uma lenei lulu ai leʻi faataua saupepa a o oe te lagolago i le HRPP faatau saupepa tainade tasi le pepa a o lea ua togi saumaa i te lagolago ai lea foʻi vaega o le toʻega seleni lea outou faafofoga mai saunoaga mai Samoa ia o lea ua toe alo atu tatou le taʻitaʻisili ma le sui taʻitaʻi a lauofo ia ma le tatou vaega faaupufai ia e toe iloilo le faaiʻuga lea na au mai e le faamasinosili ia sa tiu ia e tatau ona palota ia le fofoga fetalai ia lea foʻi sa saunoa le polofesa o le tou faamanino ia Professor Dr. Afualo Luagalau faamoe tauloa manu salele e matuā matamata tetele mai le faaauau o le faaiʻuga a le faamasinosili e matuā leai masina mea tasi e ono mafai ai ona palota le fofoga fetalai i ala o le faavae ia a o lea sa outou faafofoga i le pō le asosā i le afioga le taʻitaʻisili le alo le malietoa Dr. Sailele Maliele Oi na matua i fofonga mai lava le faitauina mata tetele mai o le faavae e le tatau ai ona palota le fofonga fetalai o le mea lea le tatou au ainga le tatou au lango le HRPP faamalosi tatou lulu moli atu ai tasi saupepa ia le atua ona o rou lango moli foʻi faafetaitele ia matafeo Christina Taefu ia lea ua faatau lana pepa e tasi lea ua uma ona totogi mai le pepa ia matafeo ia o le numera lea o au pepa tasi ono fitu ono iva tasi ono fitu ono iva lua tasi ono fitu ono iva tolu seʻia oo lava i le tasi ono fitu o e uma le tatou pokalame no tago lea e text tatou au pepa lalo lau telefoni o te iloa nai te whainganuenga. Whaafetai foʻi a lua nuu, tutoe, savea mai melepone, ia lea foʻi ua toe tutu mai lona tau au, e ala i whaatau o lesi ana tusi, e fesoasoani ai i le tatou lulu, moli atu ai whaafetai tele lua nuu, tutoe, savea, me se foʻi siofalitua ia whaiunga mo le langolangoina malosi, o le lulu o le tatou HRPP ia lea ua uma ona ou faamauina i lalo lautusi pe ona tausaga mai le aso anafi taimi lava e uma ina togi tusi ia fofogaina atu leoleo o tou numera ia mai se foʻi o tou uma lava o e sa malaau mai ni latou tusi i nei tatou maota Samoa viiga o le atua ia o lea lava o te faamaua i lalo matamata tele lou suafa ia faatalitali atu po le ale taimi e togi mai ai lautusi e loo toe toʻatele nisi o totoe e leʻi totogi mai ia latou tusi ia e toʻalaiti lava lea e totoe e faasilasila atu ai ma le faaaloalo ia e soasoani mai i le tatou lulu o lea
e tau wha maupopo, tātou waalele numera iwa, tātou waalele numera iwa, leo tau wha maupopo, ia leo wa ai at fo i whaatai lango mai o i lātou fia e o le waalele lea numera iwa, whaatai te le lava ia te o tau uma. Ia, o te taritonu, o lea o le a se i tā mai lava e maiko ia le kamaikilipi lea. Se i tātou toi tilo i ai i o upua le atua e se le mamana. O le mamana ia o upua le atua. So se tangata lava i fia i tau talatala i upua le atua. E mana ana upu. O le mea fo i leo te fia i fo ia uia wawalu ngei kole a foa i Samoa. A uwhapea isa. A o le tau wina le suafa o Yesu. Lona winga e le fia mana o fo i Yesu a tau lo wingoa i lona tamaa. Mea la leo te wha maa losi e la vai whai tatou maa lutai au. Le anga o te manao ia Yesu se i ona tau atu re ngō ainu ui lona tamai le lang. Wha manuia mai ia ainu u ma tau mwhainga uma o loo whianga iai. Tātou tau te le ato atoa uma. Ai a tātou wha maa losi ma le anganga atoa. Ma tu sao atoa i le atua lo whina ngalo e wha manuia le atua ia te oe. E a fo i o wha whita uli, ma le to e ngata i ai oe. A e sala mō, ma le wha maoni lumo le atua, oka pepe se fia angeru le langi o na oe. A re kiripi la leo te mana o lava ia Mike, se i o na tai na mai tatou te wha longo wha atasi ai. Mike? Ao e tau, e whau se olo, e pupuni ei te tai o le lotu ma te tai o le nuu. Ina ia le mawhai o na matala i tua le tala, ua to e tu Yesu. O ani a fianga o le anta, pai mai upo le matua. Sala lau iu te antoa, e o mai nei o po. Oka se a fianga o me tau o pulenga lea. A oina fai. Na fai e te tai o le nu. A wao to ina ia na o la to fai le filifili. Ma fau le pepelo, ma tongi tupe fita. Na o ane ma le tala o to e tu Yesu, o le fono ma ua lunga lea iu teki. Ja ua leo Santorini. Fitu se fulu ma le tasi le au fai o leo fono. A o le fono le nei, e le so no oso iai se isi tutono. E le no fono fua oso iai o fia fai masui le ai se mea papena. E matua fili le le tangata wanga vaa. Ma tatau o na iai tutono o le fono le nei, pea o le fono o le palimeni. Fili tangata o le tumalo. Po oi le lato sui ave tutono o le palimeni. O le fono lane, tu sa le yam le fono. Fono le pu le yu teia. So se mata upu tau i teia. O le fono le taloroina. Lono ringa. E pito mawo lunga le fono le. Le ai se isi fono e lunga atu. Pe tai o le whawhita auli o tupu le pulenga yu teia. Ua ofu i ai tutonu le meta o le pulenga le a. O rapat. Ua tongi tupe me uma. Ina ia pui e lo la tau sao i le vama Yesu. Tingana se. Awa matua tutuwa lua e pui e whaonga e tupu. Pupuni e mucho na i tangata. Awa mata upu na afua i le toi tua Yesu. O le tala na o ane ma fita na leo le tunga mau. Ma wha matala atoa i le tala i ringa ya Yesu. Leo fo mia mena tutupu. Ma wha mao nia i lama. O Yesu na toi tua. Talofa. Pupuni ai te tai o le lotu ma te tai. Ale ana o ala i o mene i o pulenga lea. E tau mawhaia e tuli lo na tau sa. Tu sa pe fia tupe alwai. Pe mau e le ola e tuli al sa. Wa foi e manatu ana o la tau. E mumusu tele e toi nalo se isi. Na maa fua e o na fafau le tala. E fa se ai le toi tuo Yesu. O le mea lo popole i ai le fono le nei. Ina nei loe tangata i uteia ma wha maunia. Ua toi tu Yesu avea maala e li liu wai tangata uma i le lotu kefisia. Pai mai lo maa nato upu i nai fita. O mai. O mauto tupe ia. Aua nei tau tala se isi le mea na uto mai. Paua le tala e whai tangata. E le toi tu Yesu. Aina o ane lo na uso i le po o mato momoe. Nga oi lo na tira. Aua le popole fua i le kovana. Fai talia mātou ma whao le ole le kovana. O lai fo i pia ola le kovana ia. La momoli iei san tau maftanga.
ave ia isa na whangi pai. Wha ole ai, pāu ale mea. Aua nei te tonu se isi, na toi tū Yesu, tālo whai. Whawha le isi pe pelo I lungo le isi pe pelo. To tongi tupe fita fita, ai wha ole le kovana. Wha se ma tangata o le atunu. Ai le anga o anga ia o me nei o pūlenga le anga. Po le ale mea whainga tae, whainga o fie. Ia, ua tō whaalongo mai sina vaenga o le tātou kilipile e pei o na tāi nātu. Le matautia o le mamana o upu a le ali. O le launga lea, le whawhengainga lea. Mai lava ili amatanga ili tausanga lea nte ene sa whai e launga lea i vai taimol toitu. E to te le lava ia tangata na awhaina i launga lea. A oa. Na matua i o fia lava i launga. Ese le manai o launga lea fo I au na lea tua. Ia sanga whaamanuia pia le tua I le whailaunga lea. Apostolo lea e tu saai ma le fola ina mai o le upua lea li. O pūlenga le anga. E tutusa le I lava le mea lea watula I mai. I le tatou whainga ma lo lea o le fast le lua afe lua tasi. Ma sau lava le luafe, lua lima, luafe, lua tasi, lua tolu, lua wha. Se e o mai le nei tai au. O se whainga malo e pule I pūlenga le anga. A mata mai pūlenga le anga le nei tu ai ngā whainga malo whape nei. Ia o tupe. Pei o ne sau noa I aile fionga I le apostolo. O tupe lava le ana lau. Tupe le ana lau. Ia ne tātou whaalongolongo. I le whai mai ngai la auli o le tala o le lato tupe lea na whai mai lungo le TV, tolu afe, tolu miliona. Tolu miliona lea sa whao ngā. E alu ai le tupe, e pupuni ai le mea sao, le pūlenga le anga, e tā ofi ai le mea sao lea na whao ngā ai tolu miliona lea, le ale mea na maua. Toa tele na i o tātou tangata sa moa, sa whaina, ua matua pupuni o lato mutu, pupuni o lato fofonga, ona o le matautia o le tele o le tupe. Tele, ia aka o le kolu milionga oka o se tupe matua sili na te le. Lea na whao ngā e le whai ngā malo lea. E whai whau ai a lato pūlenga le hanga. Le ala le mea le watula I mai nei. Ua umal tupe, ua le pana umal tupe. Umal tupe, lea watoi ala langa le mamalu o se o tātou watu nuu. I le taunga tā o le soifuanga, ia lea, ua lepa tele na ala langa le mamalo le tunu, le ai o ni talavai, le ai o ni talavai le maota mga te ngase I mato otua, ua lema fo ina umana batu fautuanga, ia le fo ina saunoa le tato fo mai le profesa o le soifua malolo ina o ia fo isa whaurulu ia ile, fale mai ia o na vaitaini I mato otua, ntanga luenga o le soifua malolo ina I mato otua. E te le lava ia fale wa uma o na tāpena ina I le HRPP, e stoa ai fua la au fo ia mai le oka matu ua I te tonu awane ia I se mea. Se sioki pe o le sioki, po leva tele na sioki mai le, ai se ale mea o whapene iai. Mafuanga o le ai o stupe, mua le ai se tupe. Ona o tau pulenga leanga, o pulenga leanga ia whaamamafa mai launga le apostolo lea. Lea ua matua. Ali mai I le whainga māloa le fast. Whawhetai le whangangana ina I le atuo ne apostolo e sanga whaamanatu mai ai I le mālo sa moa maona tangata. Alo ese mai pulenga leanga. Lea fo'i o le a tātou toi tāpena fo'i le si tātou whainga pālota. Ia ale o le nei tausanga mo lea tausanga o le nei lava I whailonga fisili. I le vava ai atu I tūranga o lo I hai po a whea o le a whai eis le si tātou whainga pālota. Ia I lo manatu pālota ma le poto. A ua tātou te se tia ngō fie I le tupe. Ia tau te sila fia lava o le tupe fo'i. Ia o lea na tautau ai lava. Ia yuta I le vā o le rangi, ma le lalo langi, mua pule lava ia I lona soifua, ia ona ole mana o te le tupe le au whai taulanga, ma le au wosi taulanga, tātou sa moa aua tātou te manana o I tupe, aua tātou te manana o I tupe leanga, le ale wingo le upua tupe leanga,
o tupe e a mai e noa tia ai lo pālota i le mea moni ma le whaamaoni. Ia te au, ia whaongal tupe. Wa watu tupe le whapeanga e alu, ngoi maingi la kou kupe, o la atou ana o atu tu o lima atu tupe, ia te oto, a o lau pālota. Ia e pālota ma le moni ma le whaamaoni, pālota i pūlenga le lei. O a pūlenga le lei, pālota mo le HRPP, o loo iai le pūlenga le lei, fai mea le lei, kele i o mea le lei sa fai e le HRPP, pūlenga le lei ma le poto, pūlenga alofa ma le whaamaoni le HRPP, lea sa le lei ai le atunu o Samoa, le lei mai le amatanga, se ia o lava ina le whainga māloa le HRPP, ai tūla i mai le pūlenga le anga le whainga māloa le fast. Ia pifo le tātou mālu nei tae ao sa tātou whaanongolongo ai. O le tangata le anga lava ia. Ia na o mea le anga, i mana o ia fua tele mai le anga. Ia, nā la ua tau sila i le mea ua tūla i mai. Ele i umal tau sanga lea sa tātou walo ia a ua malepe. Ia la ua malepe, ua malepe lepe. Ua whetu iai, ua wheitangai. Ia ua whewhuli tuai. Ai sea leanga o lea sa ola i pūlenga leanga. Ia mare tau mawhai. Ia lea tau te sila ia i tūlanga sa a mata mai ai tātou le tātou HRPP. E o atu ia si a fionga le taita isili ma le sui taitai ma le vaenga whai ale. Pui ai a tau atanga tai whai le whaatau tonga le ale mea tau wā ai. Leo ma la tau papupuni. Wa matua i moni ma le whaamaoni ai le kilipi lea sa tātou matamata la unga le apostol. Leo ma la tau papupuni. Wa pupuni ai le saolotonga o le tangata si anu e tauto, whaatauto. E pei ona filifilia mai ai e o lātou i tū mālo. E vea lātou mawhaipule lātou te tala noa ina upu whai le mālo o Samoa. I to tono o le whalefono o Samoa. Whea me e sau waina mea pūlenga leanga. Pūlenga leanga lea na sau noa i ai le apostolo lea na tātou whaalongolongo ai. Ai mai a hai pūlenga leanga. Mai a satani. Ia e ai fo i le si tamali i o le tātou watu nuu. Sa fai fo ilana ia kilipi. Ona o lana ona o le mea sa au mai e le atua. O le wha matalanga na sa miti iai ma wa ai wa wha sau e sa ia te ia lo na wa ai pea ma wa ai pea i lea whaalinga la lea na tātou titilo iai. O le whainga māloa le au Talibani. Lea na mai foi le tasi foi o Colin o ai wa ngalo ia te au le sua fol tangata lea. Ai na toi tu i lalo la na vido. Ai watu a tele foi ia kai pe ia la mea le whai mai ei le la ungal vai fe au lea. Ua tongi tupe e tau mawhai e whaasese le toi tu o Yesu lea tonu lava lea. Ua tongi tupe tangata ina ia o le HRPP e leanga, o le taita isili e leanga, o le taita isili ke leanga kupe o ke leo ngā whaale i whea, taita isili wana whaa tauina uma whanua e a sainga, mori se launi masifunu tau sanga o lo mana i tātou te leto e maua, tātou whanua ua pule ai saina, pule saina ili whainga mālo. Tongi tupe ina ia talitonu tangata i le lātou avanga tau lea sa fola ina mātou te o mai lo i te tonu o te whainga mālo whaatau ngōwhie le soifuanga. Mātou te o mai lo i te tonu o le whainga mālo tutuli umaloa saina. Mātou te o mai lo i te tonu o le whainga mālo e tu ina atu miliona i o tau a au i lima o le i tu mālo taitasi. Lima sifunu malitasi tu malo, lima sifunu malitasi miliona i le tausanga, lona winga e 5 miliona i le tausanga. O tu pena lea sa tu ina atu e pupuni ai lofi nau le mea sao, ma talia ina, ma aua e te tautala i le mea sao. O le mea sao, ma kaulia fo isi vae ngasia. Na ona fia tautala tu lava o tangata o le HRPP le ama e se sel whainga mālo lea e sa o whainga mālo le HRPP e se sel whainga mālo le fast
e manuia le le atu nuu le whainga malo le te apipi, a wa malaia le atu nuu whainga malo le fast, ia kuliosa o mamai loa fo ia angofe ale vaenga lea, ia whakaukau oe, pe a whai e te tala noa i le mea moni ma le wha maoni, oe, o le ko akele i o tangata o le HRPP, nga oki ai i le valea, kele ka ngaka le HRPP wa, tapua i ngungu, e le fia baba ai atu ni alato fōlinga o ku umai lungo in Facebook, o le hale mea o le ato mamai fua. Whaapea o ni fōlinga nao oe, o lato wa la fōlinga, o fōlinga la voltanga, me po ila nai, e le leia i kele au, kasi ala umea pe a pauanga umea le lei, kele e kea i a lato, po o ai ku ai ngā vali lato te vali ai la ua fionga mamaru. Ia o lako wa la mangako. Vali whaapea, ku kongo lea whare ese, ku kongo lea whare ese. O lato wa la ua o a la tau tatala mai tono whare ese. A o lea lava o te alala atu i nei, ma o wafio atu i lo unafoa whaata vali. Ma whai tātou porokalame ele ai masino tau popole i ai. O te tau tala lava au le mea sao. E se le mea le fast, e se le mea le ua whaate ai le fionga tai sili ma le hero o tātou porokalame. E se le whaatautonga lea sa whai lalo le whale ie. E se le 5% lea na la tau whai mai e 5. E se e lau atu o tātou porokalame lea wangi na. Ia la waifi uma ia tātou, aisea, le anga kākou ke kuku whaakasi, le ngata i tau talo mai, ia tau whaamalo si au mai, o tau ta māti nā, mātutua, ia ai mei se fōi ia le, ia nei au nā le atua o e olo o ngānu lue whaatasi ma le maota Samoa vi inga o le atua, e whaalawi loa atu le tala moni ma le whaamaoni, o mea le lei sa whaia i le HRPP, o mea le lei sa manuiha i le atu nuu o Samoa, aua na ipa atu le tātou atu nuu i lalo, ia a le mea le waia i nei, kwa lalo a, tūlanga le waia i nei, wa le aise Samoa matalasi, Samoa matangofie le saia, talu pūlenga leanga ia, tau tala ia i le apostolo le nei tai au leana, tātou whaanongolongo ai Kilipi. Ua matuale ai se ngole mea le na tau tala i le apostolo lea. Ma le tūlanga wa iai se o tātou atu no o Samoa mai fea pūlenga leanga. A o atu tangata e o atu e tāwhawhao atu ma o atu i lato pisinisi i Samoa maftanga le kālesia ai o ai whai i le pūlenga leanga lea ai sea ma nosi o le tau mawhai a tāo fiofi. Aua ne to tau tala sisi le lato whainga mālo whapea e le sao. Lato whainga mālo whapea e whatau toi lalo le whale ia e soli whaavai, soli tū la whono, mea ia ni tau mawhai iai. Tau mawhai fola mai fo i nei ia tātou. Tau te watu loi Samoa, mai whea na pūlenga leanga lea e whea ngai ai mai ia. E le oki ai sesi, ni ai ma sesi oki ai mea lea, ai sea. Le anga lai manutia o tātou i a ao le atua pe a whai e te whina wina le mea moni ma le wha maoni ma e sa wani ai. E lau tātou pokalame tātou whanongolongo i pūlenga leanga lea sa wha momoe ai ia ia le mamanu le atunu i le wafu whatu atu puale o se mea whaapea. Wa le momoe le mamanu le atunu ona ua leanga le waa. A ua moe le mamano le atu no se i whaakarikali, se i uma fia ngā la auli ma ngā sainga, whaku a o mai le asau le waa, mai le wafu i salolonga i le wafu i uporo. O a ia whai ngā tūwhanua whaapea. Sa whai le HRPP se mea whaapea i le mamano Samoa e le ai. Karikongu, ana whaapea o se mea i whai le HRPP e whaapea ngei lama o ola. Aia, waka whai ngā ngai lalo le mea na momoe ai le mamanu le atunu i le wafu i salolonga. Ai se i whaatale i le whawhiwhia ngā sainga, o ai ngei sainga makapu iki. O le a momoe ai le mamanu le atunu i le wafu i salolonga, ma fia ai, makaulia.
O ka koe le kelingi ku pepe i o le au sainga. O lea sa tuli atu le waa e pia ia na whai e ile o le tau mafutanga i a inga o lo whatari mai e mai se lava i nai tua a mātua le alimena i ai kolu le i le wha i tō la o momoe o whaatali lunga le waa le mamano le atu no u ai se i uma fia ngā la uli masainga mai fea ia mea pūlenga leanga ia sa whai. Na whai mai fo i o mai loa kukuri sainga. Ia e le ua o mai si sainga. Mai fea ai se ale mea wa manuia to atasi ai la auli mao na alo. Tali tasi e la auli mao na alo. Ia le malanga to sa o mai saina ia i lato fale tali malo. Fao ngai ia pisinisi ala na whana. Ele ngi pisinisi whakari malo, tūnisi le ai. La sa whao ngā ia le tele o whalitani malo le mamalo se o tātou watu nu. Enga kope la wale whainga o le stalaina o le pisinisi ala auli mala na whana o whaatūnisi. E ma whai ei o na lātou talia. Mai whea ia mea, pūlenga leanga. Alai ei tamaita i pale mia. O lai ei le ministao tūnisi. Ai latu le mitstau ele a mai umane fea me oye pūlenga leanga le mafua i nei mea kafe kasi a leo le manguia ia la uli malana whanau ai si fale tani malo wa leva na ngā lulue mō le atina e ina le manuia o Samoa fua moa o le mea sini fo i whawhekai fo i pao kou whaafonga mai me siri mo kou la vevea i le kuia la uli wa ke kari kongu foi e iai fo isi o tau whatani malo na tau lango ina le whainga malo lea le watula i mai nei e kumu i pūlenga leanga. Kasi ngā pūlenga leanga leo o te manatua ina. Ia o le si pūlenga leanga leo te fia tau tala iai. O le na o whaalongo, na o whaitau i le newspaper lea Samoa Observer. E sana noa mai lava lea fionga le taitaisili i le aso sa. O te le malama lava i le mea la e tala noa mai i lea fionga le taitaisili. Ai i la o whaitau la i le newspaper lea le Observer. Na o matamata i lea. O le whanua lea sa nofo ai, sa fio ai lea fionga i le whamasino sili i a pātū. Whamalulu watu. O le mea fo i leo kaukana. O ke ofo fo ika ia pia.
Se fuluma le valu minute ua te ai nei le itu lai valu I sini au se talia. Ia e wha malulu atu I le tātou ua ka woso mai fo ua ka usawa fo ua sawa le malulu la tau I nei a tātou sini. Ia o lea tātou te iei pe lunga o pūlenga leanga. Pūlenga leanga. E se teimi mole mulin tātou wo o lea I pūlenga le lei. A o lea lava tātou te iei pūlenga leanga. Pa Italia oe pe iei ni au pūlenga leanga. Ia ai se I lau atu pea pūlenga leanga. O lea e iloa I le tātou leiti o nei. O le si pūlenga leanga lea ua o whaitau atu aila le newspaper lea Samoa Observer. O le whanua lea na tau saunoa iai lea fionga le taitai sili lea sa. Lea sa iai ia le whamasino sili. Lea sa alalai ma fio ai fōi ia te awa asue. E sa o le lei le saunoanga lea lea fionga le taitai sili. O le mana iai o le whanua lea. E pei e tū mai lungo. Mawalunga mai alo na tūlanga mai I whanua lea. Wafo ilai maasani fo I ona o alu ia ina sila fia fo I ia o le whaamasingo sili ia whai paolo hai fo I stas fo I o nei ainga. A o lea lau o whaitau atu le pepa. O lea wa whao ngā ele minister lea o Sulusulu, to Sulusulu Cedric Schuster. E lisi, o no whapea lea o isole. O le mea la lea sa tau whamatala mai lea fionga taitai sili ia ai utele o maua le mea lai fina ngalo ia. O le makuha le sa o la mo lea tu ai ngā. Matau lea fo I na mafua fo I ona ave ese mai e le a fionga tamaitai pale mia le ia le vai o ele le stete a Samoa ia la uli le fionga I le faipule ia la uli ona iai fo I mea matautia fo I fai la uli ia o lona amatuino le si whanua te le e lisi ai fo I le si e ka le sia le la sa te le ia na bebesi ai fo I ma alua I lunga o penga tawhailangi a lea fo I wota ai e tore nei fo wale avea lai se kalesi ale fa nga ele minister lea o ele ia Sulusulu Cedric Schuster ia fonga mai ia o minister fa mole alo please o ke fo ia ko ave fa le lava le fanua o le malo ave le fanua le malo e fa ia pisinisi le malo e maua mai ai tu pe le malo ai va ai oe. Ai fia mga oe ke whaonga, whangua lisi. Alu I sala ilua. O le mea ingo le ke leo kako whangua lai ai o I sala ilua. O ke kari kongo ar kako a inga lai maka ngā ai le ngu o sala ilua. I le mea o le ke lo le vau, vaoa. Wafo I lai te le whanua. Ai le ei nisi la tau te whaonga aina. Wa uma so ia sa soifua I si o ka maa. Masi o uso, ia mamako ia I Samoa wa po la kou la mga sa vaaya ia whanua ia tatou ainga. Ai, oko, ngar ko wako fia whai ko makai ki kele I ngoa ki kele le afio angan ko, mai lea ko ngofo ia pia. Ai le se ko kau kua o whai Samoa, ia vaia o iso kei fo ia no please. O I Samoa, o alu o e whai mai, o le kele I o pisingi se mawhainga e whai a mai o, whaamaangai a mai ai fo I ne ngā wāenga o kaku whangua wāngai ki whai pule. Ia ai, ave whangua le malo, e le, ia wai whaafonga la ia I le alu o lo suafa I lunga mo le meo, pūlenga leanga. Ua whai lava o tau ia I le mea, manu ia I le tangata ia malana, lona a inga malana whanau. A whawhewhea le atu no o Samoa na mafua ai. O na avea o tau mawhai pule. Ia whaamanuia ai nei tau tu malo. Whinau ni mea lelei manuia ai tau tu malo. Por whalelei o whale a onga o tu malo. Ei lesi no o le tau tu malo. Le fia whai lana whale. Lana whale a onga ia mai anga e alue. E sa ike. Ave e so sao e ba ai se
se wa ile se kampagi mai fa fo esa we fai le fale a onga le tu malo nga ko e mau ale si o ai a wale pa lo ka mo le rumanga ia a olo wo so le ai fa onga fa ngore oi sole si wale mana o i mea le isi ole a foi ole polo inga nga mai polo inga nga se futu a wale manga o i mea le isi po la nga va po onga fa ngua po onga fale le fai mai el polo inga ka le lo foi po fe me ku el polo inga a wale mana bei fe me na pulenga le anga wale ai se mamalu le ai se le leo nei pulenga wa foi wa fatala le wa ku o lava ile fionga tamai tai pale mia ia le mingi si kai ai fai o nga ia ala ia le ala le mea ele fa apea pulenga sa fai mai e tai sili o minista e lalo le va ainga tai sili ai sea le anga ile ni mea ale HRPP po o mingi sky po kai sili le ai o mea tau le atonu o le tamau a inga tau le atonu o Samoa le alai mafua ai le lei o le taitainga ia ka Singapore nga le hanga le ai o te fia tau tala iai i le nei tai pule nga le hanga le ana pe ai tatou el tise ai sea wa au mai umatu pe ta mo fai tu fa atasi umal tamau a inga le atonu mai le mea mai isim tanga nuenga a wale ai se tu pe mafai an tanga nuenga lea o le EPC po tanga nuenga tau el tise ona fa le ya afi o afi ala ma wa sta to afi fo o afi e fa ia te fa alongo atu ai o afi o lai tongi ko sa o le wa tata o tong ai se ape wale mai ai sta to afi fo e ao ngā pe fia le tau talo sanga pe o mea ia faitu le epa talo sanga le fisosoani na au mai a lea o tātou e ana tongi a lea tātou ia ala se umana tongi ia ta uloa lea o lau mea ana mai lan tātou wafi se manua tongi ia lewa a matana to tongi a le mea lewa ia lewa tātou to tongi a fina mai o le si mea mai fea pulenga leanga pulenga i le lei e le iai sa mo ai pulenga ia fai mai ele vaenga fai le le HRPP ia o lo wa una ia manatu sa mo o lo wa una ia la ngona i pulenga leanga malekele o isi pulenga leanga a lau maku ia ka ke fiwe e lau atu le tele o pulenga leanga le fai nei le si pulenga leanga le wo tau mai lo mafau o le taimi na tu lai mai ai le vaenga lea fa malolo ia le fai lau tusi au le fono sia tamali o lo ua lofa ia le tamali i lea o e se le tamali i o lea fo i a halo le atunu o sa fai o ia a vea o ia le soa fai atia e se le tamali i o lea halo le atunu o sa fai o ia ma fai lau tusi o le fono o le ale mea le watupune o mai loa wha malolo ai se a mea wa le wha malolo ai le tamali i lea na tātou wha alongo o malava il saunoanga fia mea i lalo le fale ie e talo sanga ai le whai lau tusi le fono e sau na te whaia na te wha tautonga lea ma ai na tani mai le whai lau tusi e le mawhai ona o lae alu i le ala o mea whaapea leo le si saunoanga tamaitai pale mia ia fia mea ona o lau ngaluenga lea te popole ia whaapea nā tu lava alai manao ia peita iane na malo lava ia te atia lo na muli ta ia o le whaavai muli ta ia o le whaavai o Samoa e whaapea nā fo i le fionga i le lo ia sili o Samoa ti ngā lava fo i ona manu le tamaitai lo ia sili i lana fo i ngaluenga ai le avea lana ngaluenga ma mea o le a ia solia ai le whaavai o Samoa ai meise le whaavai o mea nei tau o ngaluenga e awala e te whai ngaluenga ai tono le malo ma to tono so se whainga le ale mea na tūla i mai na ale mea na tupu na tūla i mai al vaenga whai lea kukuli loa ia o lele i umal whaamasino ngā tamaitai pāle mia ma le lo ia siri ele i umal whaamasinoka ia a o lea ua malolo le lava ia
le alo le ia tetia ia le fiong fo ia tetia ia wa talia la vai ia lo na fa le tuli o ia malana ngaduen mai fe ia mea uma mai de polenga le hanga e umi kuli ia le halo tu le epa le o le asio sio Oscar ai sea mai fe ia mea uma polenga le hanga le ai se polenga le lei o tau ai ia la le o tatou pa ai le ungo polenga le hanga e le iloa fai kupe le malo, e le iloa kau kakala mai ngā leo mai e whaasese mai le mamalo le malo, a wafo e le ia o au ina le nei la tau i mea tau tupe. A o lea ia i le alo lea maisi alo lea tu nuulo whainga luenga i tonu. E la mea ai fo i masio o nefiu i to tonu o tupe le malo. Wa umana o au ina le nei la tau ma maua o la tau whailonga. Mo le va ai o tupe so o se tu ai ngā tupe. Ia na o fai tau la ile tosi tu singa la ale ofisa o tope ale malo ua au mai ai loa lea o le latou whaamatalanga. E whaamatalanga mai i le whaafonga anga le mamalua Samoa o loo le solo le lei lava le tatongi ina o ai tā lafu a tātou watunu. E awai ne i whaasese ina tātou i tāna whela wai lea iai. Lea lava, ia wo fia ia, ta fia ia pau peu whaakonu, e pe whaafango fsidin ngai mea. O ngole e ser kala e sau i iswai, ngasia ko alua sifuru. E ser tala e au mai ele a fionga i ta isili ma le hero po kalame. Awa o ta isili ma le hero le tātou po kalame, pe fo i mali ma le manu, alofa, ma whaangase ali. O la tau ia, o la ia i tatonu, o le komiti o tupe. E tatau ona la tau i loa le lei le tūlanga lea tātou te fesili ai ma le whaonga ina o le tatongi ina o tātou ai tā lafu ia. Ai whai tau atu ai loa le whaasili silanga nā mai le ofisa o tupe. A le mālo le māenga fo i lea to osifunu ma le lima. Ia na ta fia i lea mavi ia le atua. E sa o lava i le mālongi mea pepelo. E mālo o lava ia mea le lei. Ia o le tala atu le nā i tātou pulenga le hanga lea wa a whai nā isi o tātou watunu o Samoa. Ma isi pulenga le hanga iai nei. O le tele o pisini se le au saina lea wa kula i mai ngei le kaimi ngei Samoa. E le engi lisi e tatongia, e le tatongia ni lisi. E mai fea ia mea. O le whainga mālo le iai nei. E whaapiko mai luma le tangata Samoa. Ai pito i tua le sainga. Ia ngālu whaapena ai. A le kausu enkupe le mamalo al tātou watunu. E whaalelei ai le tamau a inga o si o tātou watunu. Ia o le tala le nā i le tātou whaafonga mai pe pūlenga le hanga. A lea la amaku le pese lea se i koe ingu la vastu vai vela. Ia ona watu ai loa lea pūlenga le nei. Ia makako kwae ai fo, ia whai fo ila e te fia whaasoa i tātou Port-Kalame. E ala le lau tusi mai nunga tātou Facebook. Ia whamaruru tātou YouTube. A tono le ato fo mai tō. Whea o ngai ana laulau wina leo koko meni a le vi inga leo le atua tātou te whelosipi whaatasi ai. To
Toe luas fuluma le wha minute o na tāle o le itu la iwa I sini au se tālia. Ia wha malo lava le wha fonga mai le mamalo so tātou watunu. Ia ai o kau mawhai fose koko esia. Ko le afoa ia I Samoa nge kau whapea ku I marika ko porkalame ni tai au ia ai vi ia lava le atua. Tai fo I mo lango ina mai pea o tātou porkalame I tai au ma aso tai tasi. O lea la ua tātou o I pulenga lelei. O pulenga lelei, ma le poto, pulenga alofa, ma le wha maoni a le ita apipi. Lea sa lelei ai, ma manuia ai si o tātou watu no ufa pelepele o Samoa. O ia pulenga lelei. Ia ka ilo ia oe, pe ke fia kari fisili, a o la wau ia tali fisili. O le wha le me mua, whai mo along whanau wale atunuu, wha o ngā fua o along whanau wale atunuu mai lava I le vasenga muli, senga mua se ia o lava le senga muli, mai le senga mua se ia o senga sepulu malitoro. Ta sin na ngaluenga le lei, pūlenga le lei a le HRPP sa whaia, mo le manuia o na i o tātou along whanau o aso ia. E kele I o ka me kele a onga, kele mea a ka whesiri aku, ala le me kele a onga, o le tali, ele eisa upepa whaangau. O isi ka me ki, ale me tele a onga, o le tali, ele eisa o tōninga. So ofu a onga, a whesiri aku isi ka me ki, ale me kele a onga, o le tali, ele eisa o pili. Ahe o te whawhetai tele lava ingia ngaruenga le leisa whaia le HRPP. Ia wha o ngā fua ina I along whana, pau wale me ta pena le mātua, whai le lava le tamaiti, tika ngai kasi o fua o ngā le, I le vai aso a koa, mua ka koe lava aso lo a koa, ngā whaua, koa perka, ngā whakaukau, o kai ao mango, ia koe kui, a o laua mawale awa noa e alua ni tamaiti tile a onga. Ta sinanga luenga le leisa whaia le HRPP, o le lua o ngaluenga le leisa whaia le HRPP mo along whanau wale atunu o Samoa. Whaatu ko lisi fo ia taitasi I so se tō malo. E tau fia ai le mea lea o lo malanga ese mai o lo walo. E alu e a onga e po fea le mea lai ei lea kolisi, ma lea kolisi. E alu anga I lo walo e a onga ai. Ai wata pena le lei ele whainga māloa le HRPP, ia kolisi ma ave I ei whaia o ngai le lei e te tau mo le kolisi, I so se I tū mālo, ia na tau sa vali mai lea o le nai tū mālo I le lato kolisi lea, ma toi fo I tamaiti e nofo mafuta pia ma mātua, ma whanau, tas mafuta pia ma mātua ma ainga, nei lo le tu ua o lo ainga, ai e malanga ese mai, ona o onga. Boli ai la fa tai tele lava ile fa mua le mai nga fa fai le HRPP mo me tu langa ta wa o nga mo alom fa na pulenga le pulenga I fai ma le tono fai ma le poto fai ma le alofa mo Samoa o le si pulenga le sa fai le HRPP mo alom fa na o Samoa ma taulia fo I o asoia kasi ale asoi ke le ya me ai nga lokwa maiki. Ia wasa mo ia le asau tina, ia ai kauni ai pe ia le asau, tamaiti ia le aso nai. E whailunga ia e kia le ia la mea ai. Ia umalona tau mafa tamaiti tiwa wa maono. Ia ona mai lola ia lea I le aso ngafua. Ona ua whaisi kele o mea ai wan watu taimetas. Ai whawhetai lava le HRPP. Ona o le lato fuafuanga e umaloa le asau tamaiti. Ma lo tamaiti fai le aso ma lo mo tamaiti la so ngafua I ma lo ai tamaiti ia fatu a hae lo leo le a onga le aso lua oka o se fuafuanga ia ba se poulenga na fai I le poto fai a male ata mai fai a foi male alofa male fa maoni ia I whanau o le atunu ai asi vaenga sia I kula I mai. Wa ye se mea ua whai mo tamaiti le ai. Ia o lea fo isa aluatu fo ile si whai pesi nisi, whai le malaita alo fo ile le mona I alo mwhanau. E ho iai fo ia kawhawhao ia pia, o kele I o oa iai. Ai o ke kilo ua fo ilanga ile isa, o kame kamai ki o ke alua iai ame iai na
Ke kasi nga mea ua whai mo vaenga whai le te apipi mo halo ma whanau le atunu a o mai apia ia o mai e vai ma ka whawhau ai a tonu fo e ese se whai pisingi se o rumana i atu pea ko e mai fo i a wasa mai ia wai tau fo i na lei polo lei fo i masawai i whapena i hanga le ale whai ngā malo whapena pūlinga le lei ale whai ngā malo le te apipi o mea mana ia polu whapena fo i mana o mea fo i sawai ia koe kasi a se mea fo i kau fo i ngā awe i sawai ko se McDonald maua fo i la se McDonald ia ai anga waku whaaku se McDonald i sawai a kongu o kau karawhea ngai o kau kauleleia mai ai lako whai ngā malo ngai ronge i miri o ngai e vevesi ai ngai ia o lea fo i na o whai folanga e si hawhio anga fo i leo sa lolonga e fuku ngā aku le kolu mini o ngai o la hae fiu si ia kasi ngā mea le leisa whai a le HRPP mo halo ma whanau o le tātou atunu a umaloa la la wa o ngai la lole i le senga ia i tasi a ngā i lunga i sfomatoro a maua sau skolsipi a whai e te teine le lei ma e tama le lei pia e anu le universite maua sau skolsipi a ma e anu universite ia ma le lei pia o mata e maua lau skolsipi e te haonga fuai e mai e se le manai o mea sa fua mai e le HRPP mo si o tātou malo whaapiripele o Samoa e ala lea i alo ma whanau o si o tātou e iai nisi alo ma whanau o umba mai a lātou a lātou a onga le maua ni a lātou ngā luenga ona e le tele ni mea maua e ngā luenga tātou i Samoa o le mea fo inai mana o mia e le polo keki ina ia mai whai polo keki e maua i tangata whai ngā luenga le ale mea le iai nei kau le ai ngā luenga ngai le i polo keki si vai nga si o whai ngā le lako mili o ngā lama lea e ale mea na whai le HRPP whai ngā luenga whabai taimi a palai ngā luenga whabai taimi ia uho mai ai to a teleo o halo ma whanau le atunu e whai ngā luenga e le whaapea ngā kau apu, kau mori kau whai le hai o lea fo ina alu atu i lumale whaasosolonga le HRPP i ngā luenga fo ia le whale ainga o whale mai mea whapena e au mai i ai le mamalo se tātou atino i na i alo ma whanau ua le ma whaina maua ni ala tau ngā luenga i Samoa whea mea i sauai nā mea uma pūlenga le lei pūlenga alofa pūlenga i whaia ma le poto pūlenga i whaia ma le whamaoni a le HRPP e tutusa le alofa le HRPP le tangata la ititi ma le tangata matua whawhena i loa nā mea ai ale benefiti ana i tangata mātutua le sa whaia le HRPP o kase maangai o ngā mea ki whawhekai le HRPP wai o aso ia e le kai ngā o oile i le aso e kala i le pensiongia a tangata mātua a ua lau e lo miti mea e halu ai lan pension ia langa la e pension e fose o lo miki o lau kei ngei Australia ai pe aka ki aka ki ata fo i le pese mea wa fia ia e ke koe loa lale mea kupu wa ko ake le fo i anga i ka fo i anga mākukua nga koe fia la haiki wa koe o sa o ai koe whaila ko pepa wha ngau i le matua o no le fia tala benefiti lea ana i tangata mātutua nga fia la haiki ke kiro kuloe wa kuai ngau o mai koe o sa o loe whaila pepa wha ngau mai taimi na wha na nau sa o ai lato whai fia pūlenga le leia le fionga le taitai sili ma le vaenga whaia le HRPP e whaasa fua le ke le lor ka ko kamale o kupa i o le vaililingi po o mausanga pensionga pea ia a o tala atu na o pūlenga le leisa whaia le fionga le taitai sili ia a wale manuia o si o tātou watu nu o Samoa ia a whaila e to o lua ia wale wa lua se lau nei benefit a whaia to o lua tama po tama matina la so i fua umalu no winga i wha se lau la tupe e maua ile maasina i tas e whapena hala le mea sa e so kua ngange ma sion to lua so to ngana sion whalitua wale wa ia e kala la o pengfiki e le kala la pengfiki wa la mai la val tama o a ingai e ai na whaputu maua i loa leo le tupe tele la ai la anga ko ulea milionga ai whatele atu ai nunga le tolu se lau lea na mana o ai tautua mo Samoa ai se mana ia
o mea lelei na pulenga lelei na na whaia le tātou HRPP ma le ke le lava o isi pulenga lelei e tate fiu fo e wha solo solo ma tau atu ia lelei ai ala le mea lewa ma ngai ai kako wa alile le tātou malai wa alile ma tau lia o aso ia e ke kaungu e ke wha ngoa ngoa ia pe a kaungu ngei sa moa ala he ki oka ka whiwhi ka ke ka mo e la koa male i foi wasusu ai an nei taimi ia e la tuato sa o lama wa alile le awala wila ma e wal tutonu walu lalo le awala wila ia pe ki lau ako a fio aku loi fafo o ka se a mangai al pese mai la usa moa e batalasi mea umana sa fai al pulenga lelei le HRPP ke kaungu aku e makuai bibika e la usi si o manga o sa moa lea ua e toi kako uia e au mauma su e manuia atu ia tonu ese ia fa matalanga na mo nei tai au te tani tonu le wo ba yatu ia wo fo tai me fa mutai nai tatu pokalami ia ona wa we ye fo inge wa uia kama inga luenga mo nei tai au lo moli mai ia lo fa anga le fionga te pa fa sina ia to le fo sa ma to tal no po na la so nafi o ma fo ia na fo fuanga i tele sa na wai moli mai fo ile ona lo fa anga ma ile tatou po kalame nei tai au pe a fai e tau no tatou po kalame nei tai au ia o lo solo manu ia fo ia la so nei ia le aso lai fai ai fa masinonga le na fio toi fo i fio ngata pa fa sina ona o mea fa le ainga la tou la ba ia ainga a o le aso ana nafi ia o le sa tu oi fo ia le hero tatou po kalame ia molo na fai fo i ola na ia moli mau e tu sai male fa masinonga le wa amata mai le asonga fua asolua aso nafi la ia o le tu lai lua sa tu wai tatou hero faila na fa matalanga i tu sai male fa masinonga le ia o nei fo i si tanga tata au se ia o la vel vai aso le ala sa nei ia ni na o mia la vale tatalo tatalo mo se tatou malo sa moa ia tatou maua pea se malo fi le mu o le malo na mai le atua a le malo misa ma le malo fe vai ai o malo na satani tatou talo i le atua ina ia o mai pea le fi le mu se o tatou atunu ia e vatu fo i le fatoatoa ia i latou o e o loo taiulu i ai tatou malo fionga fo i tamaitai pale mia ia malana ia fo i toa sifuru ma le lima me se fo i le fionga i le taitai ia malana ia taitai sili malana ia fo isfulu male malu ia ai mai se fo ile tua la auli ia malana ia luas fulu ia mau al file mu mai le ali fa fian fa tino na me al file mu fe al fani fa le o fa le sul lima malua fulu ia mau mai fa o mal tau taitai inga ia po le toi olo ai le mamalo le atunu toi to tofi mai nisi e o mai e taitai ma va ai le ia mea ia tamau a inga si o tātou atunu ia o le tala atu na ia lo faanga mai Samoa le fionga i le tapau fasina ia to le afoa ia ua ngafo i mea watupu wa ana le aini mea tupu ia ile mawhai lama na o i Samoa wa ile se ngofu ar ia so ia sa mana ia tafau au le lei ma kaungofia mea umai o asonga i se nunga ki anu marikanga kupe pe fo yo le mea no wan wa ia uia fa tai la vale malo le atu no sa lango malo si so fa la belave no wan wa ia pe na maua ia ina to file mo mal tango lima ia ai nei tai au ia o tato po kalame na a fai fo i wa ia se tala wale fa tauta mali isa mo ai lau fa anga ia fale o le atu lo fina ngalo a fai fo i wale tau lau sila ma lau whaafonga mai Paul Kalame o nei tai au ia ona paura mo le mea wo o ia malama ia ma le Paul Kalame fai to atasi lo nei tangata ia whaapea fo i mali soa ni mai a stato insinia ia Michael e ia le manatu ia ua whaamalia ina fo i tofina ngalo tu sai ma se au nanga ma o Samoa vi inga o le atua ia e toi te talo atu i le anganga o le whaaloalo tatou au whaataululu
o le vai aso fou, ia e whaangata il tato lulu i le aso Samoa mua iuni, ia na ese atua i leo lea lulu ma tato, ai tato whaatalitali, ia po o hain tangata o le a whaamanu ia ina lulu, o lea sa o whaapea, taluai ona lulu e se i le asfaraili, ia a lea na o whaapea tato te, Fais tatou papakiu i nei whaatalitali e se i o lulu, ia whaalewela, ia o le toa tele o tau e whainganuenga i le asfaraili, ia o lea, ia se ia whio mai la whio ngal tapau whaasina po le aso na whina ngalo. Ia, pe tātou te ia, ke le inoa la po ai au mai papakiu, ia ai fo ia ngale au koe inga ma le au no mākukua. Au ai le mātou e le whainganuenga nofu mtapua ia nganuenga, ai ia manuia lama ne ia aso le mātou autustusi lungo apia fōlinga, whapea fo i lungo le tātou YouTube. Whapea nātou oe o loo whaafonga mai tono whalewhai nganuenga, ia manuia lama nganuenga o le ne iaso pui o tau mai whaalawelame o nganuenga, maua le tau mālosi, a warisa i lingo le tamau a inga, mau nai tau a inga. Mai se i lātou oe o whewa i lungo le ala tele, le au ave pasi, le au ave loli, le au ave upa, le au ave taxi, ai mai se le mamalo le atunu, le whemoli monita i o whanau ia o onga, ma nganuenga, ia mai se o whaatau, fo mai tūlanga whapena, ia pui o tau, ma ia matahala i lungo le ala tele, i whaanawelawe o no tupu whaafuasei, whaamanuia fo i le atua i le basi al moat Samovi, inga o le atua lau whitalai ngafo pula sa lua tele moas, ia ai mai se se ua ia whaatili ta mausu pātolo, ia le tatou ave loli, ia whale au tō, whaitau matau Taulangi Johnson, ia manuia nganuenga i lungo le ala, ia me se fo i le tatou ave upa lea ia olo manu usini, ia kele lavangi au pāse se olo manu kele i kako kupe, ia le tapua i ngā mātua i maota malawa, me se fo i le au whai nganuenga le atua i whantua ma le ma au na le atua, ia tautai ma le ali ilo waso i manui ai le ne yaso, tātou toi whenua i fo i le aso a tai au, i le tātou porkalame ma fo mai, ke kilo kele i ropo o whea mea e anu aile, le leo le fo mai i to tonu o tātou TV e langona umai e tātou, ia o tai au tātou porkalame ma tātou fo mai, ai mo nei taimi, whaaso i fua ia Samoa, mai le maota Samoa vi ingo le atua e sini au se talia. Satania